To je bilo kao prokletstvo, što sam danju video zvezde. Približavao sam ti se i moji su se prsti punili mrakom i govorom. Kao skitnica plašio sam se da legnem na put i da zaspim, jer su carski mravi mogli da me nađu i da mi rasparaju kožu. Ali ti si me uzdizala u vazduh, kao ptica sam stajao na tvojoj kuli, a ispred mene moja duša je gasila grom koje svetluca u oblacima. Izabrali smo mesto. Široko mesto za vrtove i zvona. Ja sam ušao kao berač u vrt pun zvižduka, a ti puna voća. Oko nas sam primećivao tragove kradljivaca. Zora je prolazila kroz prste. Cvrčci su pod zemlju zakopavali belo cveće da zima ne bi ostala bez lepote. To je bilo prokletstvo što sam danju video zvezde. Vrati taj modri kamen vodama u čijoj je kutiji zatvoren cvat trava, plima mora. Moje srce sazrevalo sa žitima. Sunce u popodnevnim časovima oživljava bolest po sobama. Stavio sam cvet da sisa vazduh. U livadama su se borili junaci. Unaokolo je mirisalo na rat. Nevidljivi rat, zatim na svadbu. Jer ja i Maja bili smo rođeni kao kralj i kraljica, venčani plimom, upropašćeni kišama. Crveno voće osvetljava mi postelju. Jedna senka iz šume zastala je na mom prozoru. Senka koja nas je sakrivala kada smo se potajno sastajali u šumi. To je bio mesec kada žuti cvet drena kaplje iznad snega. To je bio mesec naše ljubavi. Mesec se kao crna kaluđerica šeta u visokom cveću. Zemljinu težu pitam gde si se skrila. O, Majo, roso i ognju, potrebni da poraste hleb, da prekipi mleko iznad ognjišta. Uzalud. Jedna dramatična senka iz pozorišta šeta se izgubljena putevima. Mirišem ratne ruže sa moje lažete od Saratova. Moje će telo iščeznuti u snovima, ali ostaće moj modri zvižduk da plaši ptice. Po žaru u ognjištu prepoznajem drvo iz šume. Leto ulazi u kuću sa zmijama koje čuvaju pod jezikom glas mrtvih. U visokim žitima brod koji će otploviti zajedno sa potopima. O, dete koje plačeš, tvoj otac je mladić koji luta podnevima i piše poeme suncu. Tražim da te uspavaju na brdu između modrih ljubičica, da bi gledalo uvećanu, lepu sliku sunca i lekovitu boju meda pčela koje se pare. Smanjuje se dan. Nastaje slepilo. Ja sam sada ljubavnik izgubljenih slika. Bilje, dim bez tela i budućnosti. Deca spavaju u žitu sa zviždukom na usnama i bune se protiv ptica koji ih nadleću u snu. Ja, dečak, pred spavanje ljubim rasrđene ruže.